BIT semester 2 වල software engineering කියන subject එකේ first chapter එක තමයි අපි discuss කරන්න යන්නේ. එතකොට මේ content එක මේ syllabus එක ගත්තොත් මේකේ තියෙන content එක ගත්තොත් මේක ඇත්තටම theory parts තමයි තියෙන්නේ. මොකද practical තියෙන subject එකක් නෙමෙයි. ඉතින් ඒක නිසා මේකේ තියෙන notes ටික හරියට බලලා මේ videos ටික හරියට බලලා past papers ටික හරියට කරා නම් සාමාන්‍යයෙන් හොඳ result එකක්. ඒ කියන්නේ A එකක් B එකක් වගේ හොඳ result එකක් ලේසියෙන් ගන්න පුළුවන් subject එකක්. ඉතින් theory තිබ්බා කියලා ඒකේ අදහස ගොඩක් ලේසි කියන එක නෙමෙයි. නමුත් අර practical ගොඩක් තියෙන ඒවට වැඩිය අඩු කාලෙකින් ඕගලන්ට මේක කරගන්න chance එක තියෙනවා. ඇත්තටම දැන් මේ lesson එක ගත්තොත් මේ lesson එක ඕගොල්ලෝ සම්පූර්ණයෙන් හරියට බැලුවා නම් ඊළඟට note එකක් තව පාරක් බලාගත්තා නම් past paper questions chapter wise කරා නම් කිසි ගැටලුවක් නැහැ. අනිවාර්යෙන් හොඳ result එකක් ඉක්මනින් ලේසියෙන් ගන්න පුළුවන් subject එකක් තමයි software engineering කියන්නේ. හරි අපි බලමු මේ subject එකේ අපි මොනවාද මේ software engineering කියලා කතා කරන්න යන්නේ කියන එක. එතකොට සරලව කියනවා නම් අර වචනේ පරිසමාප්ත අර්ථයෙන්ම software එකක් engineer කරන හැටි step by step අපි කතා කරනවා. දැන් මොකද්ද මේ engineer කරනවා කියන්නේ? අලුතෙන් දෙයක් නිර්මාණය කිරීම තමයි මේ engineer කරනවා කියන්නේ. අලුතෙන් දෙයක් නිර්මාණය කිරීම. ඒ කියන්නේ දැන් උදාහරණයක් විදිහට මොකක් හරි දෙයක් දිහා බලාගෙන ඒ වගේ තව දෙයක් හදන එක නැත්නම් අපි දැන් මෙහෙම කරමුකෝ හිතමුකෝ දැන් අපි Unity class එකට ගිහිල්ලා computer parts ටික ඔක්කොම අරගෙන processor එක motherboard එක RAM CD-ROM drive DVD-ROM drive hard disk SSD නම් ඒවා casing keyboard mouse ඔය වගේ ඔක්කොම parts ටික අරගෙන computer එක assemble කරනවා කියන එක engineering task එකක් නෙමෙයි මොකද අපි අලුත් දෙයක් නිර්මාණය කරේ නෑනේ ඒ වගේම තමයි දැන් අපි එතන ඇත්තටම කිසිම දෙයක් නිෂ්පාදනයක් කරෙත් නෑ නමුත් අපි හිතමු අලුත් දෙයක් නිෂ්පාදනය කරනවා කියලා මොකක් හරි කෑම જાතියක් හදනවා නම් දැන් අපි බත්තු වෙනවා කියන එක ඉංජිනේරින් නෙමෙයි මොකද ඒක කොහොමත් අපි හැමදාම වෙන දෙයක් ඒක දන්න දෙයක් අලුත් දෙයක් නෙමෙයි නමුත් අලුත් කෑමක් හදනවා නම් ඒක අපිට කියන්න පුළුවන් යම් කිසි ඉංජිනේරින් ඇක්ටිවිටි එකක් තියෙනවා කියලා ඒ වගේ දැන් software එකකුත් අපි නිකන් ප්‍රෝග්‍රෑම් එකක් ලියන එක software engineering නෙමෙයි. නමුත් අලුතෙන්ම software එකක් design කරලා algorithm එකකින් නම් design කරලා develop කරලා ඒක service එකට දාන එක තමයි මේ software engineering කියන්නේ. ඒතකොට මේ software engineering ඇයි අපිට අවශ්‍ය වෙන්නේ? අපිට තියෙන එක එක problems විසඳ ගන්න අපිට software අවශ්‍ය වෙනවා. ඒතකොට දැනට අර off the shelf software commercial off the shelf software වගේ නැත්තම් ඒකට ගැළපෙන software එකක් අපිට අලුතෙන් ඒකටම software එකක් හදන්න වෙනවා. අන්න ඒක තමයි software engineering කියන්නේ. ඒ කියන්නේ specific task එකකට specific algorithm එකක් design එකක් එක්ක අලුතෙන් software එකක් හදන එක තමයි software engineering කියලා කියන්නේ. හරි. දැන් අපි කතා කරන්න යන්නේ අන්නේ process එක ගැන. දැන් software එකක් කියන්නේ මොකක්ද ඉස්සල්ලා? ඒක ඇත්තටම intangible intellectual property එකක් නේ software එකක් කියන්නේ අල්ලන්න බැරි බුද්ධිමය දේපලක්. Software is any set of machine readable instructions to the computer's processor to perform specific operations. එතකොට කම්පියුටරය පාවිච්චි කරලා කම්පියුටරය කරහා specific operations ටිකක් කරන්න දෙන sequence of steps ටික තමයි මේ software එකක් කියලා කියන්නේ. As a product, a software system is a collection of intercommunicating components, programs, configuration files, documentation, and user documentation. Software products may be developed for a particular customer or may be developed for a general market. මම කියවනේ commercial off the shelf software the Microsoft Office වගේ package එකක් ගත්තොත් ඒක general market එකට හදලා තියෙන්නේ. එහෙම නැත්නම් අපි specific software එකක් කාට හරි development company එකට ගිහලා අපි හදා ගන්නවා නම් ඒක අපි කියනවා bespoke software එකක් කියලා. එතකොට generic නැත්නම් off the shelf software අනිත් එක තමයි bespoke software. එතකොට අපි කඩෙන් ගිහිල්ලා denim කලිසමක් අරගෙන අඳිනවා කියන එක ඒක generic එකක්. හැබැයි අපි රෙදි දීලා ටේලර් කෙනෙකුට දීලා කලිසමක් මහ ගන්නවා කියන එක bespoke. අන්න ඒ වගේ. එතකොට software projects and other projects අතර comparison එකක් කරොත් දැන් software projects වල තියෙනවා ඒක intangible in nature ගොඩක් වෙනස් වීම වෙන්න පුළුවන් ඒ වගේ දේවල් තියෙනවා. නමුත් අනිත් hardware based projects වල එහෙම දේවල් වෙනවා අඩුයි. The main difference in software engineering compared to other engineering disciplines are as follows. මේවා අහන්න පුළුවන් MCQs වලට. It is difficult for a customer to specify requirements completely. කියන්නේ hardware වගේ නෙමෙයි. hardware නම් measurements දීලා දිගපල්ල දීලා material දීලා අපිට කියන්න පුළුවන් මෙහෙමයි මේ පුටුව හරි මේසය හරි හදන්න ඕන කියලා. හැබැයි software එක කිව්වට හිතේ තියෙන දේ කිව්වට ඒක ඇත්තටම හදලා පෙන්නුවාට පස්සේ තමයි customer ට කියන්න පුළුවන් වෙන්නේ ඒකමද කිව්වේ නැත්නම් වෙන එකක්ද කියලා. ඒකට නේ prototyping එහෙම අපි පාවිච්චි කරන්නේ හරියටම requirements ගත කරන්නේ. It is difficult for the developer to understand fully customer needs. ඒ අර කියන්නේ හරි customer කිව්වට developer ට තේරෙන්නේ නැති වෙන්නත් පුළුවන්.
software requirements change regularly. ඒ නිතරම වෙනස් වෙනවා. ඒ කියන්නේ business requirements වෙනස් වෙනකොට අතරමඟදී කියපු දේ නෙමෙයි software හදලා ඉවර වෙන කලින් අතරමඟදී requirements වෙනස් වෙනවා. The environments to which software is made change regularly. ඒ කියන්නේ environment එක change වෙනවා. ඒක නිසා නැවත ආයෙ requirements change වෙනවා. Software is primarily intangible. Much of the process of creating software is also intangible, involving experience throughout and imagination. එතකොට ඒක නිසා මේක අර බුද්ධිමය දේපලක්. හරි brain product එක බුද්ධිමය දේපලක්. ඒක නිසා ඒක සාමාන්‍ය හදලා ඉවර වෙලා output එකක් දකින්නකම් කෙනෙකුට කියන්න බෑ මේක කොයිතරම් complete ද ඒ විදිහට කියලා performance මනින්න හරි අමාරුයි අතරමඟදී. Because of intangibility, it is difficult to specify software. මේක මෙහෙමයි කියලා කියන්න බෑ හදලා ඉවරනකම්. Customers and developers have communication gaps. එක්කෙනෙක් කියන එක අනිත් එක්කෙනාට තේරෙන්නේ නැහැ. It is difficult to test software exhaustively. ඒ කියන්නේ මොකද්ද? මේ software කොච්චර හොඳට ටෙස්ට් කරත් user ට දැම්මට පස්සේ user අර ටෙස්ට් නොකරපු අමුතු විදිහවල software පාවිච්චි කරන. ඒකට errors එනවා. ඒක නිසා කවදාවත් error free software කොච්චර ටෙස්ට් කරත් අපිට කියන්න බෑ error free කියලා. මොකද customer අර ටෙස්ට් නොකරපු අමුතුම විදිහකට පාවිච්චි කරොත් මොකද වෙන්නේ? අලුත් error එකක් එන්න පුළුවන්. ඒක නිසා කොච්චර exhaustively check කරත් errors එන්න පුළුවන්. Not like other engineering disciplines that have narrow scope, software can be developed in diverse contexts ranging from embedded system to giant manufacturing systems. ඒ software වල ප්‍රමාණය කියන එක එක ප්‍රමාණයන්ගෙන් තියෙන පුළුවන්. The replication of software is trivial and as a consequence, software is elastic and gradually becomes more complex as changes are made over time. ඒ කියන්නේ මේක ඇදෙනවා. ඔවට අපි කියන්නේ scope creep කියලා. ඒක හදද්දි තමයි කොයිතරම් අමාරුද කියලා තේරෙන්නේ. හරිද? එතකොට කොයිතරම් මේ survival එහෙම නැත්නම් මේ ලොකු බරපතල ටාස්ක් එකක්ද කියන එක තීරණය වෙන්නේ හදන්න ගත්තම. හදන්න කලින් කස්ටමර් උනත් කියන්නේ මේ පොඩි software එකක්. එහෙම කියලා තමයි කියන්නේ. නමුත් ඒක කොච්චර ලොකුද කියලා කරන්න යනකොට තමයි තේරෙන්නේ. A small change to a new lines of code could do a big change in overall behavior of the system. පොඩි change එකක් කියලා customer කියන එක කරන්න මුළු software එකම අලුතෙන් ලියනවා වගේ වැඩක් සමහරට කරන්න වෙනවා. ඒක උලදී ඔය වගේ ගැටලු තියෙනවා software and hardware projects අතර. ඉතින් ඒක නිසා අර කමියුනිකේෂන් කියන එක කොයිතරම් හොඳට තිබ්බත් කස්ටමර් කියන දේ ඩිවෙලොපර්ට තේරෙන්නේ නැහැ, ඩිවෙලොපර් කියන දේ කස්ටමර්ට තේරෙන්නේ නැහැ. ඔය වගේ ප්‍රශ්න නිසා ඒ කියන්නේ හරියට රික්වයර්මන්ට් එක සැටිස්ෆයි වෙන්නේ නැහැ කස්ටමර්ට. ඔය ගැටලුව දිගටම තියෙනවා software. ඊළඟට main types of software කියන්නේ software අපිට categorize කරන්න පුළුවන් system software and application software. system software කියන්නේ සාමාන්‍යයෙන් කම්පියුටරේ hardware එක්ක hardware operate කරන්න පාවිච්චි කරන අර operating systems වගේ තමයි system software කියන්නේ. application software කියන්නේ user ට යම්කිසි productive දෙයක් කරගන්න පාවිච්චි කරන software තමයි application software කියන්නේ. නිකන් අපි උදාහරණයක් විදිහට ගත්තොත් office package එක. එතකොට Windows operating system එක system software එකක්. හැබැයි office package එක ගත්තොත් ඒකේ තියෙන Word Excel වගේ ඒවා ගත්තොත් application software. ඒවෙන් අපිට productive දෙයක් කරන්න පුළුවන්. හැබැයි OS එක විතරක් තිබ්බා කියලා computer එකෙන් අපිට වැඩක් කරන්න පුළුවන්ද? බෑ. හැබැයි computer එකේ සියලුම hardware operate කරන්න අනිවාර්යෙන් system එක operate කරන්න operating system එක තියෙන්න ඕන. අන්න ඒ කතාව තමයි කියන්නේ. එතකොට දැන් සිස්ටම් software වලත් එක categories තියෙනවා. එකක් තමයි මේ system management programs. ඒවට තමයි මේ operating systems, operating environments, database management system අයිති වෙන්නේ. ඊළඟට support systems කියන්නේ utility programs ඔය virus guard වගේ දේවල්, performance monitors, disk utilities ඒවා තමයි මේ system support programs නැත්නම් utilities කියන්නේ. ඊළඟට development programs කියන්නේ ඔය case tools. ඒ කියන්නේ computer aided software engineering ඊළඟට අපිට IDEs ගන්න පුළුවන් program translators ඒ කියන්නේ compilers interpreters කියන ඒවා තමයි system development system software වෙන්නේ. එතකොට ඔන්න sub categories කීපයක්. application software එක ගන්න පුළුවන් අර කලින් කතා කරා වගේ general purpose and application specific. එතකොට general purpose කියන්නේ මේවා අපිට ඕන දෙයකට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් මේ software ටික. හැබැයි දැන් accounting software එකක් ගත්තොත් ඒකෙන් එක වැඩයි කරන්න පුළුවන්. ඒ වගේ සමහර applications තියෙනවා specific දෙයකට හදපුවා ඒකම විතරයි වෙන මොකුත් කරන්න බෑ. හැබැයි word වලින් අපිට ගොඩක් දේවල් excel diverse ගොඩක් මේ දේවල් ටිකක් කරන්න පුළුවන්. ඊළඟට database application එකක් ගත්තොත් ඒක එක දේවල් වලට අපිට use කරන්න පුළුවන්. ඒවා තමයි general purpose application කියලා කියන්නේ. ඊළඟට application software ගත්තොත් එimhe තව අපිට කියනවා stand alone applications. ඒ කියන්නේ දැන් හුඟක් ඉස්සර නම් applications තිබ්බේ stand alone. ඒවට අපි කියනවා desktop versions කියලා install කරාම වැඩ කරනවා. අනිත් ඒවා තමයි ඒකත් එක්කම දැන් ඇවිල්ලා තියෙනවා online software කියන ඒවා. ඒ කියන්නේ නිකන් කම්පියුටරේ පොඩි නිකන් ඉන්ටර්ෆේස් එකක් වගේ install කරලා තියෙනවා online. හැබැයි connect වෙන්න ඕනේ actual software එකට යන්න. එතකොට ඒක stand alone නෙමෙයි. Okay. ඊළඟට interactive transaction based applications කියන්නේ execute on a remote computer
are accessed by users from their own PCs. අර cloud computing කියන කතාව මම දැන් ඔය කියපු කතාව තමයි ඒ තියෙන්නේ. ඊළඟට embedded control systems. ඒ කියන්නේ සාමාන්‍යයෙන් ඒවා ROM chip එකක් ඇතුලේ embed කරලා තියෙන specifically hardware එකක් operate කරන උදාහරණයක් විදිහට ගත්තොත් දැන් අපේ TV එකේ තියෙනවනේ software එක ඔය menu button එකේ බුවා මේක on වෙනවා. අපිට එකෙන් ගොඩක් දේවල් කරන්න පුළුවන්. එතකොට ඒක embedded control system එක hardware manage කරන්න තියෙන. ඊළඟට batch processing systems. These are business systems that are designed to process data in large batches. ඒ කියන්නේ එවලෙවල process කරන්නේ data ගොඩක් එකතු කරලා එකපාර month end එකේ වගේ process කරනවා. ඔය salary හදන ඒවා, ඒ වගේ දේවල් හුඟක් වෙලාවට batch processing තමයි යන්නේ. ඊළඟට entertainment දේවල් තියෙන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ games වගේ දේවල්, එහෙම නැත්නම් movies බලන play එකක්, ඒවා entertainment software. ඊළඟට modeling and simulation. එතකොට simulation ගත්තොත් එහෙම ඔයගොල්ලෝ දන්නේ අර World Trade Center එකේ plane දෙකක් හපලා ඒ දෙකම building දෙකම බිමට සමතලා කරපු ඒ ත්‍රස්තවාදියෝ plane එලවන්න ඉගෙනගෙන තිබ්බේ Microsoft Flight Simulator 2000 එකේ. හරිද? ඒ වගේ games and ගොඩක් software තියෙනවා simulation real world දේවල් simulate කරලා පෙන්නන software. ඊළඟට data collection systems collect data from their environment using set of sensors automatically. IoT devices වලින් එහෙම sensors වලින් data collect කරනවා. ඊළඟට systems of systems are composed of number of other software systems. අපි බලමු software cost. ඒ කියන්නේ software එකක් කොයිතරම් වියදම් යනවද මේක හදන්න සහ maintain කරන්න. Software cost often dominate computer system cost. The cost of software on a PC are often greater than the hardware. හැබැයි ඔයගොල්ලෝ කියයි නෑනේ hardware වල සල්ලි ගිහුවට අපි software නිකන් දාගත්ත කියලා. ඒ ඔක්කොම මේ for illegal copies නේ, pirated copies නේ. නිකන් හිතන්න. ලක්ෂ දෙකකට laptop එකක් ගත්තොත් Windows 11 Pro එකක් දාන්න. එතනට වෙනවා 70000ක් කොහෙද? ඔෆිස් පැකේජ් එක දැම්මොත් ඔෆිස් ප්‍රොෆෙෂනල් ප්ලස් එඩිෂන් එක ඒක 1,20,000ක් කොහෙද? එතන මොන ලක්ෂ දෙක ඉවරයි. ඊට පස්සේ Adobe පැකේජ් එකේ Adobe පැකේජ් එකේ තියෙන software ඒ වගේ දේවල් ඔක්කොම ටික දාගත්තොත් ලක්ෂ 10ක විතර යන software වලට විතර. Software cost more to maintain than it does to develop. දැක්කනේ අනිත් එක තමයි develop කරනවට වැඩිය වියදමක් යනවා. විශේෂයෙන් මේ bespoke software, generic software නෙවෙයි. ඔය generic software වල update එකක් આવුත් ඒක free එනවා. හැබැයි bespoke software වල අපි developer ට ගෙවන්න ඕන ඒක maintain කරනවට. එතකොට මේ හදනවට වැඩිය වියදමක් යනවා maintain කරන්න. Software engineering is concerned with cost effective software development. ඒ කියන්නේ හරි විදිහට engineer කරපු software එකක් නම් ඒක cost effective. ඒ කියන්නේ අඩු වියදමකින් හදලා අඩු වියදමකින් maintain කරන්න පුළුවන්. Okay. මෙන්න තියෙනවා software and hardware cost curve එක. හරිද? දැන් hardware ගත්තොත් එහෙම initially cost එක වැඩි. ඇයි ඒක මිලදී ගන්න acquire කරගන්න cost එක වැඩි. maintenance cost මහලුකු ගාණක් නෑ. දැන් computer එකක් අපි සල්ලි දීලා ගත්ත මේක maintain කරනවා කියලා අපිට මහලුකු වියදමක් යන්නේ නෑනේ. ඕනනම් service කරන්න, ඔය battery එකක් මාරු කරන්න laptop එක නෑ. ඒ වගේ නමුත් අපි processor එක මාරු කරනවා, මෙහෙම motherboard මාරු කරනවා. එහෙම නෑනේ නේද? ඒවා දිග ඕන තරම් කාලයක් අපි පාවිච්චි කරනවා. ඕනනම් ඉතින් ඔය ෆෑන් එකක් වගේ ගෙවෙන දෙයක් මාරු කරයි, hard disk එකක් වගේ ගෙවෙන දෙයක්, battery එකක් වගේ ගෙවෙන දෙයක් මාරු කරයි. ඒවට තමයි maintenance cost ගන්නේ. නැත්නම් maintenance cost නෑ යන්නේ. හරිද? හැබැයි software එහෙම නෙමේ. හදලා මේක කාලයක් යන්න software එකේ එක එක errors එනවා, එක එක updates අපිට අවශ්‍ය වෙනවා. එතකොට අලුත් software එකක් හදනවට වඩා වියදමක් යනවා මේ පරණ software maintain කරන්න. එතකොට software වල curve එක ඔන්න ඔහොම තමයි යන්නේ. Okay. ඊළඟට failure rates. හරිද? දැන් මේ software hardware වල failure rates අමුතුම විදිහකට වෙන්නේ. Software is engineered or developed, not manufactured. Software does not wear out. ඒ කියන්නේ software එක කවදාවත් ගෙවිලා ඉවර වෙන්නේ නැහැ. දැන් hardware එක උපරිම life time එකක් තියෙනවා. එතනින් එහා ඒක විසි කරන්න වෙනවා, wear out වෙනවා. හැබැයි software wear out වෙන්නේ නැහැ. ඕන තරම් කාලයක් පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. හැබැයි කාලයට ගැලපෙන්නේ නැති ප්‍රශ්නයක් එනවා. එතකොට තමයි අර maintenance cost වැඩි වෙන්නේ. So the failing rate of hardware is high at initial stage. හරිද? ඇයි මුලදී අලුතෙන් hardware එකක් ආවම ඒක ඔක්කොම ඒ කියන්නේ මේ අර user පාවිච්චි කරන හැම විදිහටම ටෙස්ට් කරලා නැති හින්දා failure rate වැඩි. නමුත් ටික කාලයක් යනකොට failures හොඳට අඩු වෙලා හොඳ තත්ත්වෙන් hardware එක maintain වෙනවා. The failure rate decreases with the time and the hardware become more stable since the quality of the hardware is improved. However, failure rate again goes up in a particular hardware when it comes to the wear out stage. හැබැයි hardware වල initially cost එක වැඩි. ටික කාලයක් යනකොට හොඳට යනවා. ඊට පස්සේ අර විසි කරන කාලේ එනකොට හරි maintenance වැඩි. Okay. So the failure curve of the hardware looks like a bathtub. ඇයි අර infant mortality කියන්නේ මුලදී failure rate එක වැඩි. ඊට පස්සේ අඩු වෙලා ලොකු කාලයක් කිසිම ප්‍රශ්නයක් නැතුව failure එකක් නැතුව යනවා. ඊට පස්සේ ඒක විසි කරන්න කිට් වෙනකොට wear out වෙන කිට් වෙනකොට failure rate එක වැඩි වෙනවා. හරිද?
එතකොට failure curve for the software. Increasing system complexity, and as new software engineering techniques help us to build larger, more complex system, the demands change. The system have to be built and delivered more quickly. Larger, even more complex systems are required. Systems have to have new capabilities that were previously thought to be impossible. ඒ කියන්නේ software එකක් දැන් හැදුවයින් පස්සේ අර ඉස්සර බෑ කරන්න බෑ අමාරු කියපුවා දැන් ලේසියෙන් කරන්න පුළුවන් කියලා තියෙනකොට ඒවා changes ගේන්න වෙනවා. Failures to use software engineering methods. It is fairly easy to write computer programs without using the software engineering methods and techniques. Many companies have drifted into software development as their products and services have evolved. They do not use software engineering methods in their everyday work. Consequently, their software is more expensive or less reliable than should be. Engineer නොකරපු හරි විදිහට engineer නොකරපු software එකක failures වැඩි, maintenance වැඩි. Okay. Failure rate of a software also is high, like in hardware, because there can be undetected bugs. However, software becomes stable once it improves. Our hardware එක වගේම වෙනවා. හැබැයි අර wear out වෙනවා කියලා එකක් වෙන්නේ නැහැ. හරි. Unlike hardware, software do not wear out. ඒක නිසා අර ආයි වැඩි වෙන්නේ නැහැ. Failure rate of software can go high when a change. ඒ කියන්නේ අලුත් change එකක් ගෙනාම failures එන්න පුළුවන්. මෙන්න කතන්දරේ. දැන් බලන්න සාමාන්‍ය software එකක failure rate එක අපි ගන්න මෙහෙම initially failures තියෙනවා ඒ ටික හැදුවයින් පස්සේ බලන්න දිගටම software එකේ end of life වෙනකන් ආයෙ වැඩි වෙන්න දැන් hardware නම් මේක මේ පැත්තට කොහොම වැඩි වෙනවනේ ඇයි ඒ විසි කරන්න කිට් වෙනවා software wear out වෙන්නේ නැහැ හැබැයි actual curve එක ගත්තොත් software වල මෙහෙම පටන් අරන් අඩු වෙලා change එකක් ආපු ගමන් එන්න failure rate එකක් ඇවිල්ලා ආයෙ ඒක stable වෙලා ආයෙනවා ආයෙ changes එන්න උඩට යනවා මේක තමයි actual curves ඔය curves ටික අනිවාර්යෙන් මතක තියාගන්න ඕවා අහන්න පුළුවන් එක්සෑම් එකට. ඕකේ. එතකොට ඔන්න chapter 1 වල ඒ කියන්නේ introduction part එක ඉවරයි. දැන් අපි යන්නේ professional software development ඒ කියන්නේ වෘත්තීය මට්ටමින් software හදනකොට අනුගමනය කරන්න ඕන ක්‍රම ගැන තමයි අපි මේ discuss කරන්න යන්නේ. Software development is a computer programming, documenting, testing and bug fixing resulting in software product. ඒ කියන්නේ coding විතරක් නෙමෙයි software development කියන්නේ ඔය ඔක්කොමයි. Development methodology, process or model is a framework that used to structure, plan and control the process of developing software system. Software development process is considered to be a cycle of software product. ඒ කියන්නේ ඒක step by step යනවා. ඒ steps ටික repeat වෙනවා. ඒක තමයි cycle එකක් කියන්නේ. ඒතකොට development methodology කියන්නේ framework එක. කියන්නේ මොන විදිහටද අපි steps ටික යන්නේ කියන එක. එතකොට problems ගත්තොත් large software is usually designed to solve wicked problems. ඒ කියන්නේ ලොකු software හදන්නේ අමුතු ප්‍රශ්න විසඳන්න. Software engineering requires a great deal of coordination across disciplines, almost infinite possibilities for design trade-offs across components, mutual distrust and lack of understanding across engineering disciplines. එතකොට එකම දේ කරන්න ගොඩක් විදි තියෙන්න පුළුවන්. ඒකේ ගැළපෙන හොඳම විදිය තෝරගන්න ඕන. Systems must be designed to last many years in a changing environment. The process of efficiently and effectively developing requirements. එතකොට efficient කියන්නේ මොකද්ද? ඒ කියන්නේ අඩුම inputs ප්‍රමාණයකින් හරි output ඒ කියන්නේ හොඳ output එකක් ගන්න එක. effectively කියන්නේ හරි දේ කිරීම. ඒ කියන්නේ effectiveness කියන එකේ තේරුම do the right thing කියන එක. efficient කියන එකේ තේරුම do the things right කියන එක. හරිද? හරි දේ කරන්නත් ඕන, කරන දේ හරියට කරන්නත් ඕන. Okay. Tooling required to create the solutions may change as quick as the client mind. එතකොට client වගේම tools උත් update වෙනවා වෙනස් වෙනවා. use expectations හැම වෙලාවෙම මොකද වෙන්නේ? project එක යන අතරතුරදී increase වෙනවා අරකට ඕන කියනවා මේකත් ඕන කියලා. ඊළඟට man month, mythical man month factor, adding personnel to a project may not increase productivity. ඒ කියන්නේ මිනිස්සු දෙන්නෙක් දැන්ට දාලා ඉන්නවා නම් මිනිස්සු 5 දෙනෙක් දැම්ම කියලා මේ ඒ ප්‍රොජෙක්ට් එක 100-250කින් ස්පීඩ් එක වැඩි වෙන්නේ නැහැ හැම වෙලාවෙම. මේකෙන් හොඳම උදාහරණයක් ගන්න පුළුවන්. දැන් කාන්තාවකට ළමෙක් හදන්න මාස 9ක් යනවා නම් ගෑනු 9 දෙනෙකුට එකතු වෙලා මාසෙන් ළමෙක් හදන්න බෑනේ. අන්න ඒ වගේ කතාවක් තමයි කියන්නේ. හරිද? Adding personnel to late project will just make it later. එතකොට ප්‍රොජෙක්ට් එක already පරක් වෙලා තියෙනවනේ ඒක ඉක්මනින් කරගන්න කියලා මේ වැඩි මිනිස්සු දැම්ම කියලා ප්‍රොජෙක්ට් එක ඉක්මනින් වෙන්නේ නැහැ. ඒක තවත් පරක් වෙන එකයි වෙන්නේ. ඇයි ඒ? අලුතෙන් ආපු මිනිස්සුන්ට දැන් ගන්න නැහැ නේ ඒගොල්ලෝ මෙතෙක් කරපු දේවල් ඒගොල්ලෝ ඒව ඉගෙන ගන්න. ඒතකොට තව කාලයක් යනවා.
Communications among various constituencies is difficult problem. Sometimes different constituencies speak completely different languages. For example, developers may not have the domain knowledge of clients and users. The larger the project, the more difficult the communication problems becomes. ඒ කියන්නේ users ලා පාවිච්චි කරන users ලා වැඩ කරන domain එක පිළිබඳව, ඒ කියන්නේ business knowledge එක developer ට නැති වෙන්න පුළුවන්. එයා හොඳ developer කෙනෙක් වෙන්න පුළුවන්. නමුත් වැඩේ වෙන්නේ කොහොමද කියලා දන්නේ නැත්නම් එයා develop කරන්න බෑනේ software එක. ඒක නිසා domain knowledge එක ප්‍රශ්න තියෙනවා. එතකොට යූසර්ස් හිතනවා යකෝ අපි මේ හැමදාම කරන දේ මූට මෙච්චර කිව්වත් තේරෙන්නේ නැති කියලා. ඉතින් තේරෙන්නේ නැහැ මනුස්සයට. මොකද ඩොමේන් නොලෙජ් එක නැති. Uh, why do we need professional software development? Software development is different from other types of development products due to the following reasons. One, it is difficult for a customer to specify the requirements completely. It's difficult for the developer to fully understand the customers. Software requirements change regularly. හැම වෙලාවෙම මේවා නිතරම වෙනස් වෙනවා. මේක intangible දෙයක්. Progress එක මනින්න බෑ. It is difficult to test software exhaustively. Uh, so we need a proper approach to develop a good quality software. මේන්ටේනබිලිටි කියන්නේ software එකක් හැදුවම මේක මේන්ටේන් කරන්න පුළුවන් වෙනවා. දැන් හිතන්නකෝ අපි වාහනයක් ගන්නවා. ඒ වාහනේ රෝද ටික පාස්සලා තියෙන්නේ කියලා ඇක්සල් එකට අල්ලලා. එහෙනම් ඒක යන ගලවන්න බැරි නම් මොකද වෙන්නේ? ඒ වාහනේ ටයර් එකක් ගියාම මුළු වාහනේම විසි කරන්න වෙනවා අපිට නේ. මේන්ටේනබිලිටි කියන්නේ අන්න ඒකයි. ඒ කියන්නේ software එකක් ප්‍රශ්නයක් ආවම හදාගන්න ලේසි වෙන්න ඕන, අලුතෙන් කෑලි එකතු කරන්න ලේසි වෙන්න ඕන. Software should be written in a such way so that it can evolve to meet changing needs of customers. Dependability and security. Software dependability includes a range of characteristics, including reliability, security, and safety. Dependable software should not cause physical or economic damage in the event of system failure. Malicious users should not be able to access or damage the system. එතකොට system එක බොහොම ආරක්ෂාකාරී වෙන්න ඕන. මොකද මේ system එක මත සමහරට මනුස්ස ජීවිතයක් වෙන්න පුළුවන් තියෙනවා ඇත්තේ. Efficiency ඒ කියන්නේ system resources waste නොකර, ඒ කියන්නේ disk capacity වෙන්න පුළුවන්, processing power වෙන්න පුළුවන්, RAM requirement වෙන්න පුළුවන්. ඒවා නිකන් බොරුවට waste කරන්නේ නැතුව software එක අඩු processing power එකකින් අඩු disk space එකකින් වැඩ කරන්න ඕන. ඒ වගේම acceptability, software must be acceptable to the users, type of users for which it is designed. ඒ කියන්නේ users ලා කැමති වෙන්න ඕනේ මේක පාවිච්චි කරන්න, users ලාගේ වැඩ පහසු කරන්න ඕන. ඒකට users ලාගේ වැඩ අපහසු කරනවා නම් software එකෙන් ඒ software එක හරි වෙන්නේ නැහැ. ඒ කියන්නේ ඒගොල්ලෝ accept කරන්නේ නැහැ. So how to make good quality software? The main concern is with the nature of software. How do we develop a quality software, including all the key features? මොකද්ද මේ quality කියන වචනේ තේරුම? මේ යම් කිසි product එකක් හෝ service එකක් අපි quality කියලා කියන්නේ අපිට ඕන දේ එකකින් ලැබෙනවා. දැන් කවුරු හරි මේ රටේ තියෙන ආණ්ඩුව qualityද, ජනාධිපති qualityද කියලා. කෙනෙකුට කියන්න පුළුවන් ඔව් කියලා, තව කෙනෙකුට කියන්න පුළුවන් නෑ කියලා. එතකොට එයා බලාපොරොත්තු වෙන දේ මේ රජයෙන් නැත්තම් ජනාධිපතිගෙන් ලැබෙනවා නම් අපිට කියන්න පුළුවන් quality කියලා. නැත්තම් නෑ. අන්න ඒක තමයි quality කියන්නේ. කෙනෙකුට quality දේ තව කෙනෙකුට quality නැති වෙන්න පුළුවන්. quality කියන්නේ හැම වෙලාවෙම හොඳයි කියන එක නෙමෙයි. You can imagine that we cannot develop a software simply by knowing some programming languages. මොකද ඒක ලොකු engineering task එකක්. You should follow some process and proper approach in order to develop good quality software. මේ හරි process එකක් පාවිච්චි කරන්නේ අර quality. ඒ කියන්නේ requirement satisfy වෙන විදිහේ software එකක් generate කරන්න, write කරන්න. එතකොට ඒක solution එක, ඒකට තියෙන solution එක තමයි engineering, software engineering. Software engineering is an engineering discipline that is concerned with all aspects of software production, from early stages of software specification through to maintaining the software. Engineering discipline using appropriate theories and methods to solve problems bearing in mind organizational and financial constraints. එතකොට organisation එකට ගැලපෙන විදිහට මුදලුත් ඉතුරු කරගෙන දීලා තියෙන බජට් එකෙන් හරි විදිහට හරි theories පාවිච්චි කරලා software එක හදන්න ඕන. All aspects of the software production can not just technical process of development, also project management and development of tools, methods and support. ඒ කියන්නේ මේවා software එකට support දෙන්න ඕන, හැදුවයින් පස්සේ users ලා train කරන්න ඕන, හදන පිළිවෙලක් තියෙන, ඒ පිළිවෙලට හදන්න ඕන. එහෙම හැදුවම තමයි ඒක අර all aspects අයිති වෙන්නේ production එකේ. Okay.
more and more individuals and society rely on advanced software system. අද කාලේ අපි ටැක්සි එකක් දාගන්නේ software එකක් කරා. ඒක මතනේ depend වෙන්නේ. ඒක පිස්සු කෙලින්න ගත්තොත් අපිට යන්න තැන වෙන තැනකට අපි අරන් යන්නේ. නේ? ඒ තත්ත්වෙට දැන්පත් වෙලා තියෙන්නේ. We need to be able to produce reliable and trustworthy systems economically and quickly. It is usually cheaper in the long run to use software engineering methods and techniques for software systems rather than just write programs as if it was a personal programming project. එතකොට software engineer කරනවා කියන එක මේ programming නෙමෙයි. හරි? ඒකයි මේ කියන්නේ. For most types of system, the majority of cost are the cost of changing the software after it has gone into use. ඒ කියන්නේ software development projects වල වැඩිම cost එකක් තියෙන්නේ changes වලට විශේෂයෙන් ඉවර වුණාට පස්සේ කරන changes වලට නැතුව හදන්න නෙමෙයි. Simple definition: designing, building and maintaining large software system. ඒ කියන්නේ software engineering වල simple definition එක, a generic definition: use of systematic engineering approach in all stages of software development and project management to develop high quality and economical software using appropriate software tools. Software engineering is concerned with the theories, methods, and tools for developing, managing, and evolving software products. And some will get definition later. The practical application of scientific knowledge in the design and construction of computer programs, and the associated documentation required to develop, operate, and maintain them. Very broad definition එක. එතකොට IEEE standard, power standard ඒවා තියෙනවා බලා ගන්න. Software engineering fundamentals. Some fundamental principles apply to all types of software system, irrespective of the development techniques used. මොනවාද? System should be developed using managed and understood development process. ඒ කියන්නේ තමන්ට පාලනය කරන්න පුළුවන්, තේරුම් ගන්න පුළුවන් විදිහකට හදලා තියෙන්න ඕන. Different processes are used for different types of software. Dependability and performance are important for all types of system. Understanding and maintaining the software specification and requirement. Software එකකින් වෙන්න ඕන දේ වෙන්න ඕන. නැත්නම් වැඩක් නැහැ software එක කොයිතරම් හොඳ වුණත්. Where appropriate, you should reuse software that has already been developed rather than write new software. පුළුවන් තරම් reusability එක වැඩි කරන්න ඕන. මොකද ඒකෙන් quality එකත් වැඩි වෙනවා. වියදමත් අඩු වෙනවා. Key activities of software process. Software specification, where customers and engineers define the software that is to be produced and constraints on its operation. ඒ කියන්නේ මොන වගේ දෙයක්ද හදන්න ඕන, මේකට තියෙන බාධා මොනවාද, කාලය කොයිතරම් constraint යන්නේ, මොකද ඕන තරම් කාලයක් නැහැ, කාලයක් තියෙනවා, බජට් එකක් තියෙනවා, ඒ වගේ තියෙනවා. ඒවා තමයි constraints කියලා කියන්නේ. Software development, where the software is designed and programmed. Validation, where software is checked to ensure that it is that the customer requires. එතකොට ඔබ තමයි quality assurance කියන්නේ software validation කියන එක. Software evolution, where the software is modified to reflect changing customer and market requirements. එතකොට මේ software එක හොඳට මතක තියාගන්න ඕන, හදන හැම software එකම change කරන්න පුළුවන් වෙන්න හදන්න ඕන. change කරන්න බැරි, ඒ කියන්නේ maintain කරන්න බැරි software එකකින් කාටවත් වැඩක් නැහැ. මොකද මේක changing world එක. ඊළඟට heterogeneous. එතකොට homogeneous and heterogeneous කියලා කියන්නේ මොකද්ද? දැන් එකම විදිහේ components ටිකක් එකතු වෙලා එකම language එකෙන් ලියපු components ටිකක් එකතු වෙලා software එකක් තියෙනවා. අපි කියන එක homogeneous කියලා. Heterogeneous කියන්නේ මොකද්ද? විවිධ languages වලින් ලියපු විවිධ methodologies පාවිච්චි කරලා develop කරපු software එකට වැඩ කරන්න වෙන අවස්ථා තියෙනවා. අර homogeneous එකට වැඩිය. එතකොට heterogeneity කියන්නේ increasingly systems are required to operate as distributed systems across network that include different types of computer and mobile devices. ඒක තමයි heterogeneity. Business and social change, ඒ කියන්නේ business requirements change වෙනවා, මිනිස්සු මේවා පාවිච්චි කරන විදිහ change වෙනවා. එතකොට maintainability එක තියෙන්න ඕන, ඒකට ගැලපෙන්න software එක හදලා තියෙන්න ඕන. ඒ කියන්නේ හොඳ design එකක් තිබ්බොත් විතරනේ maintain කරන්න පුළුවන්. design එක හොඳ නැත්නම් කොච්චර හොඳ software එකක් වුණත් maintain කරන්න හරි අමාරුයි. scale එන්න software එක ලොකු කරන්න පුළුවන් වෙන්න ඕන. මේකට කැලි එකතු කරන්න පුළුවන් වෙන්න ඕන. and security and trust හැම වෙලාවෙම මේක අපි software එක මත depend වෙලා තීරණ ගන්නවා. ඒක නිසා මේකේ security එක හොඳටම තියෙනවා. System engineering and software engineering කියන දෙකේ වෙනස. System engineering is concerned with all aspects of computer based system development including hardware and software. ඒතර software engineering වල තියෙන්නේ ඒකේ අර application and system software පැත්ත විතරයි.
System engineers are involved in system specification, architectural design, integration, and development, deployment. Software engineering diversity can make a වෙනස් වෙන්නේ කොහොමද? There are many different types of software systems, a system, and there is no universal set of software techniques that is applicable to all of these. The software engineering methods and tools used depend on the type of application being developed, the requirements of the customer, and background of the development team. එතකොට software එක හදන විදිය, පාවිච්චි කරන methods එක software එකකින් තව software එකකට completely වෙනස් වෙනවා. මොකද ලෝකේ හැම software එකක්ම එක විදිහට හදන්න ඕන කියලා විදිය මේ නීතියක් නැහැ. Okay. Web-based software engineering. The web is now a platform for running applications, and organizations are increasingly developing web-based systems. දැන් උදාහරණයක් විදිහට අපි Microsoft Word computer නැත්නම් අපිට Google Docs පාවිච්චි කරලා document එකක් හදාගන්න පුළුවන්. ඒක web-based word processing application එක. Okay. Services allow applications to application functionality to be accessed over the web. අර මම කියපු උදාහරණ වගේ cloud computer මේ තියෙන ඒකම තමයි අරන් තියෙන උදාහරණට is an approach to the provision of computer services where applications run remotely on the cloud. හොඳම උදාහරණේ Google Docs, Google Sheets වගේ දේවල්. Users do not buy software, they pay according to use. ඒක use කරන දැන් Google Docs නම් සාමාන්‍ය user කෙනෙකුට free. නමුත් business user කෙනෙකුට ඒක pay කරන්න ඕන. එතකොට අනාගතේ අපිට මේ ඔය හොර software install කරන්නම් බැරි වෙනවා. මොකද software install කිරීමක් වෙන්නේම නැහැ. ඔක්කොම cloud එකේ තියෙන්නේ. access කරන වෙලාවට අපි pay කරන්න ඕනේ එක්ක monthly fee එකක් හරි නැත්නම් type කරන වචන ගන්නට හරි හදන document ගන්නට අපිට pay කරන්න වෙයි. Okay. Through the web-based systems are complex distributed systems. The fundamental principles of software engineering discussed previously are as applicable to them as they are to any other types of system. ඒවා එහෙම web-based උනා කියලා වෙනස් වෙන්නේ නැහැ. Fundamental ideas of software engineering apply to web-based software in the same way that they apply to other types of software. Total features of web-based software engineering. Software reuse. Software reuse is the dominant approach for constructing web-based systems. When building these systems, you think about how you can assemble them from pre-existing software components. මොකද reusability එක වැඩි නම් මේක හරියම economical එක නඩු වියදමකින් හදන්න පුළුවන්, ඉක්මනින් හදන්න පුළුවන්, quality එකත් වැඩි. මොකද errors එහෙම ඒවයි හදලානේ තියෙන්නේ ඒක නිසා. Incremental and agile development ඒ කියන්නේ software එකක් හදලා අපිට ඒක evolve කරන්න පුළුවන්. කෑලි එකතු කරලා මේක increment කරන්න පුළුවන්. Web based system should be developed and delivered incrementally, step by step. It is now generally recognized as the impractical to specify all the requirements for such system in advance. ඒක දැන් ලෝකෙම පිළිගත්තු දෙයක් තමයි user කෙනෙක්ට company එකකට කවදාවත් ඕන requirements ටික ඔක්කොම එකපාර කියන්න බෑ. ඇදුවයින් පස්සේ තමයි මේකත් ඕන කියලා ඉන්නේ. ඒකට ඒ විදිහට software එක පුළුවන් වෙන්න හදන්න ඕන. ඊළඟට failures of features of web-based software engineering එක තවත් features ටිකක් ගත්තොත් එහෙම service-oriented systems. Software may be implemented using service-oriented software engineering, where the software components are standalone web services. Chatbox service-oriented. And rich interface development technologies such as Ajax HTML5 have emerged that support the creation of rich interfaces within the web browser. එතකොට ඇත්තටම අර application එක වැඩ කරනවා වගේ rich interface එකක් තියෙනවා දැන්. හොඳම උදාහරණයක් ඔකට ගත්තොත් එහෙම අපි මේ මම example එකක් පෙන්නන්නම්. දැන් මම කියවනේ අර Microsoft Word පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් අපිට. දැන් මම මේකේ ගත්තොත් එහෙම මොනවා Microsoft Word open කරනවා. මේක standalone app එකක්. හරි. දැන් මේකේ ගොඩාක් features තියෙනවා. සෑහෙන features ප්‍රමාණයක් තියෙනවා. ඊළඟට මම Excel එකක් ගත්තොත් එහෙම ඒකෙත් සෑහෙන features තියෙනවා. හැබැයි දැන් අපිට මේක install කරන්න එපා අපි. එතකොට මේක install කරන්නේ නැතුව අපිට use කරන්න පුළුවන්. මං ගාව web browser එකක් තියෙනවා නම් මම මෙතන ගහනවා දැන් මට Excel document එකක් හදාගන්න ඕනේ Microsoft Excel නෑ කියලා හිතන්නකෝ මම web based software එකක් පාවිච්චි කරනවා. මම use කරනවා sheets.new. Okay. ඒක ඊය ගොඩක්ම දියුණුවා. මෙන්න Google ලගේ spreadsheet application. අර Excel වල තියෙන ගොඩක් දේවල් මේකේ තියෙනවා. මේක online application. Rich interface එක Excel වල support කරන ඕන දෙයක් මේකේ support කරනවා. මේක share කරලා එකපාර live කීප දිනකට උනත් වැඩ කරන්න පුළුවන්. දැන් අපට doc එකක් ඕන නම් මම ගහනවා docs.new. එතකොට මට online
වර්ඩ් ප්‍රොසෙසිං එකක් එනවා. මේකත් ෂෙයා කරගෙන වැඩ කරන්න පුළුවන්. මේක අනිත් එක ටයිප් කරනකොට මේකේ දැන් තියෙනවා වර්ඩ් වල නැති ෆීචර්ස්. දැන් මට පුළුවන් මේකේ සිංහලෙන් ඕන නම් ටයිප් කරන්න. මට පුළුවන් tools voice typing ගියා. මෙතනින් ලෝකේ ඕනම ලැන්ග්වේජ් එකක් සිලෙක්ට් කරලා සිංහලත් මේකේ තියෙනවා. නේ? සිංහල වගේ ලැන්ග්වේජ් එකට ගිහලා මයික් එක ඔන් කරලා මම කියන දේ මෙයා ඔටෝමැටිකලි ටයිප් කරනවා. තේරුණාද? මම ඒ කියපු දේත් මෙයා ටයිප් කරා. ඉතින් සිංහලෙන් මට ඕන දෙයක් කියන්න පුළුවන්. නිකන් අපි ටෙස්ට් එකක් කරලා බලමු. අද අපරභාගයේදී හෝ සන්ධ්‍යා කාලයේදී දිවයිනේ ඇතැම් ප්‍රදේශවලට මදවැසි හෝ ගිගුරුම් සහිත වැසි ඇතිවීමට හෝ නැතිවීමට ඉඩ ඇති හෝ නැති බව කාලගුණ විද්‍යා දෙපාර්තමේන්තුව ප්‍රකාශ කරයි. කොහොමද? ওই තරම් වේගෙන් ටයිප් කරන්න පුළුවන්ද? බෑනේ. අනිත් මේක ඇකියුරසි එක බලන්න ලැන්ග්වේජ් එකේ හොඳට ඇකියුරසි එක 100% වගේ තියෙනවා. ඉතින් මේ වගේ දෙයක් පාවිච්චි කරනවා නම් ඒ කියන්නේ මේ ඔන්ලයින් වර්ෂන්ස් කියන්නේ අන්න ඒක හැමදාම මේවා අප්ඩේට් වෙනවා. ඉතින් මේක නිසා අපිට හැම වෙලාවම අප්ඩේටඩ් සොෆ්ට්වෙයාර් එකක් ලැබෙනවා. කෑලි එකතු වෙනවා මේවට හැමදාම. ඕකේ. හරි. දැන් අපිට අවසානයේ කතා කරන්න තියෙන මේකේ software engineering ethics ගැන. ඒ කියන්නේ අපි software එකක් හදනකොට unethical විදිහට මේ software එක හදන්න හොඳ නැහැ. Software engineering involves wider responsibilities than simply the application of technical skills. Software engineers must behave in an honest and ethical responsible way if they are to be respected as professionals. Ethical behavior is more than simply upholding the law. It involves following a set of principles that are morally correct. දැන් මේ මොකද්ද කියන්නේ? දැන් හිතන්නකෝ ඕගොල්ලෝ software එකක් හදන්න යනවා නම් අදාළ ආයතනයේ ඕගලන්ට data ඔක්කොම දෙනවා database එකට දාන්න. එතකොට ඒ data ඕගොල්ලෝ leak කරලා වෙන කාට හරි යවුවොත් එහෙම මොකද්ද? ඒක illegal නොවෙන්න පුළුවන්. නමුත් හරිම කැත වැඩක් නේ, unethical වැඩක් නේ. අන්න ඒවා තමයි ethical responsibilities කියන්නේ. එහෙම නැත්නම් ඕගොල්ලෝ software එකක් develop කරන්න ගියාම ඒ ආයතනයේ ගොඩක් රහස් ඕගලන්ට දැනගන්න ලැබෙනවා. ඕගොල්ලෝ ඒවා ගිහිල්ලා තරංකාරී ආයතනයක software එකක් හදන්න ගිහලා මේගොල්ලෝ නම් මෙහෙම තමයි මේක කරන්නේ. ඕගොල්ලෝ දන්නේ නැද්ද? මම දැක්කා මම software එකක් හදන්න ගිහලා කිව්වොත් මොකද වෙන්නේ? ethical responsibility එක violate කරලා වෙනවා. violate කරලා වෙනවා එතන. ඒ අන්න ඒවා තමයි මේ අපි කතා කරන්නේ. මේ තියෙන number 1 confidentiality. හරිද? රහස්‍යභාවය ආරක්ෂා කරගන්න ඕන. ඊළඟට competency. ඒ කියන්නේ Tamanට බැරි දේවල් මම නම් ඕවද කරලා තියෙන ඔයිට වැඩි දේවල් මම කරලා තියෙනවා කියලා බාර ගන්න හොඳ නැහැ. ඒක තමයි competency කියන්නේ. intellectual property rights. ඒ කියන්නේ දැන් Taman යම්කිසි ආයතනයකට software එකක් හැදුවොත් Taman ලිව්වා කියලා ඒක Tamanට අයිතියක් නෑ. ආයතනයට තමයි අයිතිය තියෙන්නේ. මොකද ආයතනයේ පඩි ගෙවලා තියෙනවා. හරි intellectual property rights කාටද තියෙන කියන එක පිළිබඳව හොඳ අවබෝධයක් තියෙනවා. Taman හැදුවා කියලා ඒක Tamanට අයිති වෙන්නේ නැහැ. ඊළඟට computer misuse කරන්න හොඳ නැහැ. හරිද? එතකොට Tamanගේ technical skills තිබ්බා කියලා අනිත් data hack කරන්න ඒ වගේ දේවල් කරන්න හොඳ නැහැ. එතකොට දැන් ඔය ප්‍රොෆෙෂනල් බොඩිස් තියෙනවා මේ කම්පියුටිං වලට සම්බන්ධ. එතකොට මේ IEEE එක ගත්තොත් ACM එක ගත්තොත් ඒගොල්ලෝ ඒ ප්‍රොෆෙෂනල් බොඩිස් වල මෙම්බර්ස්ලා වෙන අය ඒගොල්ලන්ගේ කෝඩ් ඔෆ් එතික්ස් වලට සයින් කරන්න ඕනේ. එතකොට මේ තියෙන්නේ අන්න ඒ වගේ කෝඩ් ඔෆ් එතික්ස් ගැන. එතකොට IEEE එකේ තියෙනවා ඊළඟට මොකද්ද මේ කෝඩ් ඔෆ් එතික් එකක් කියන්නේ කියලා තියෙනවා. එතකොට ඒකේ මෙම්බර් කෙනෙක් වෙන කෙනෙක් අනිවාර්යෙන් ඒකට සයින් කරන්න ඕනේ. ඒකේ ලස්සනට ස්ටෙප් බයි ස්ටෙප් තියෙනවා කොහොමද එතිකලි තමන්ගේ ප්‍රොෆෙෂනල් ඩියුටිස් කරන්න කියලා. හරි. ඒකට මේ තියෙන්නේ කෝඩ් ඔෆ් එතික්ස් එක IEEE එකේ බලා ගන්න මේකේ තියෙන දේවල්. මේකේ තියෙනවා දැන් පබ්ලික් මේකේ තියෙනවා මේවා 8ක්. ඒ කියන්නේ ප්‍රධාන සෙක්ෂන්ස් 8ක් තියෙනවා මේ ප්‍රින්සිපල්ස්. එතකොට මේවා තමන් අනුගමනය කරනවා කියලා සාතික කරනවා. සයින් කළා තමයි ඒවට මෙම්බර්ෂිප් එක ගන්න ඕන. එතකොට මේවා කියවලා බලන්න මොනවද කියලා එකකින් එක. එතකොට ethical dilemmas කියන්නේ unethical දේවල් කරාම ඇති වෙන ව්‍යසනයන් තමයි ethical dilemmas කියන්නේ. Disagreement in principle with the policies of senior management. ඊළඟට ඒ කියන්නේ senior management එක කියන එක තමන්ගේ policies වලට ගැලපෙන්නේ නැහැ. ඊළඟට your employer in an unethical way and releases a safety critical system without finishing the testing. එතකොට දැන් අපි කියනවා මේක ටෙස්ට් කරලා එළියට දාන්න ඕනේ කියලා කාලය මදි හින්දා සීනියර් මැනේජර්ස්ලා කියනවා නෑ නෑ ඔක ටෙස්ට් කරන්න දෙයක් නෑ එළියට දාපන් කියලා. එතකොට නිකන් නියුක්ලියර් පවර් ප්ලාන්ට් එක ප්‍රොජෙක්ට් යන්න පවර් ප්ලාන්ට් එක විකුණුවොත් මොකද වෙන්නේ? අන්න ඒවා. ඊළඟ participation in development of military weapon systems or nuclear systems. Okay, ඒවා තමයි ethical dilemmas කියන්නේ. Okay. activities තියෙනවා බලන්න මේ activity එක කරන්න පුළුවන්ද කියලා.
මේ චැප්ටර් එක මෙතනින් අවසන්. එතකොට මේක අපි ඩිස්කස් කරමු ලයිව් සෙෂන් එකේදී. මේ තියෙන මේක අනිවාර්යෙන් කලින් බලලා තියාගන්න. ලයිව් සෙෂන් එකේදී අපි ඩිස්කස් කරමු මේකේ තියෙන ප්‍රශ්න මොනවද. ඕකේ, thank you.